Berdat. Esaki ta un sorpresa pa mi ku mi a haya e pregunta aki. No tin ningun kaminda bisa pará òf den e beleid nobo òf den e maneho òf ku e aña aki dia 17 di ougùstùs ku Skol Dornasol lo sera. Skol Dornasol lo keda eksistí manera ke ta awor aki. Klaro, semper si tin proyektonan pa mehorashon nos lo atendé ku esei. Es mas, laga mi pone un notisia, bo ta promé ku ta haye. Skol Dornasol nunka tabata forma parti di e zwemles. Bo tin zweminstructeurnan ku ta duna zwemles na SCOA scholen, na DPS scholen, etc. I nan ta haya un sertifikado, un diploma na final di aña. I semper nan ta ta ekskluí. Nos komo gobièrnu ta papia di inklushon, dus mi a duna un direkshon e aña aki i nan a kuminsá e trayekto awor resien na kuminsamentu di ougùstùs pa inkluí Dornasol desde aña aki tambe den e proyekto di zwemles ku nan muchanan tambe lo bin na remarke pa bai e zwemles. Ta un notisia ku ta boso haye ora aki, gosa di dje, e ta den trayekto, pero nos lo bai perkurá pa esaki pasa tambe. Pues si nos ta pone e zwemles na Dornasol, ta kon nos lo por ta sera e skol? Pues e notisia ta tendensioso i falso. Dus Dornasol lo no sera, Dornasol lo wòrdu inkluí den e programa di zwemmen, dus nan muchanan tambe lo bai zwemles i haya un zwemdiploma. Kisas mi ta kere e konfushon, Farah, mi ta kere ta ku bèrdat ta tin kuater alumno ku a kaba Dornasol i ora bo kaba Dornasol un dje opshonnan ta pa bo bai EPB. I e kuater alumnonan aki berdaderamente na EPB tin sierto kondishonnan ku no zomaar si bo a bin di un basisschool regular ku hopi biaha bo ta drenta mas fásil dor ku nan tin gedragsproblemen, nan IQ ta bon, nan por studia bon etcetera, nan ta rekerí mas atenshon mas di serka etcetera. Anto einan ta tin un konfushon, mi ta kere ku EPB su kondishonnan pa nan drenta ta un poko mas distinto, nos ta tene kouteloso i di e manera ei nos a pidi di mi birou, nos tin un team ku ta traha akinan den e parti di onderwijs, a reuní tambe ku APB i tambe ku Dornasol den e kaso aki pa nos krea posibilidatnan pa e muchanan aki wòrdu atmití na APB. Tot ta papia di un warme overdracht òf ta papia di un leerlinggebonden assistent. Leerlinggebonden assistent bo mester pa kada un, por ehèmpel, un asistent ku ta bai fula trayekto. Manera nan ta splika, por ehèmpel, bo mester por sa di deal ku nan na un manera diferente. Por ehèmpel, si nan bai den kushina, ora bo ta haña tipo di lèsnan, bo tin ku kòrda ku tin diferente material den kushina, mester ta mas atento, etsetera, pa si un òf otro atake òf so, pa nan por deal ku e situashon. Pero bin bèk, nan ta na mesa, mi a komprendé ku e ta wòrdu resolví. E kondishonnan si ta warme overdracht òf leerlinggebonden assistent, nan ta bezig ta diskutiendo esaki, pero esei tambe, manera mi a bisa semper, nos a bin pa solushoná problema i no krea problema i nos ta solushonando esaki den e dianan nos dilanti.